Hallo zusammen und willkommen zu einer neuen Aufnahmesession und einem neuen Part von meinem Let's Play Skyrim. Ja. Wir sind uns wieder voll am Verskillen und auch sehen geil aus. Wir sind uns wieder voll am Verskillen und haben eigentlich wollen nach Flusswald, nach Weißlauf gehen mal. Obwohl wir eigentlich den Auftrag gar nicht bekommen haben. Mal schauen, ob es jetzt geht. Das ist ein bisschen scheisse. Ja, wir gehen mal ein bisschen da. Also eben, ich habe wieder gehört, dass der... Wow, ein Hirsch. Huno. Sali du. Jö, Hirsch jagen. Ich kann teuer verkaufen nachher. Und an. Zack. Wow, Wolf. Verstanden? Wölfli. Du, du, du. Kommt an. Bam. Jetzt haben wir gerade noch ein bisschen Pelz bekommen. Ist auch nicht schlecht, oder? Aha, okay. Super, also ich hoffe jetzt, der Ton ist ein bisschen besser. Ich habe es noch geschafft, ein bisschen lauter zu stellen. Ich hoffe es wirklich, man hört es jetzt besser wie sonst. Ja, haben wir geschissen, auf Deutsch gesagt. Ich wollte meinen coolen Hammer wieder. Da. Dann müssen wir mal ein bisschen versorgen da. Marschieren ein bisschen, säckeln. Die erste grösste Stadt von Skyrim, nämlich Weißlauf. Was sind das für Leute da vorne? Mal schauen, was das ist. Sali? Was willst du? Citizen, I'm warning you. Your presence is interfering with Imperial business. Be gone. Okay, also er sagt quasi, wir müssen gehen, weil das imperiales Business ist. Aber los mal, du. Ja, ich schnurre. Los, deine Kollegen haben mich vorher in Helgen wollen umbringen. Und wenn der geile Drache nicht gekommen wäre, dann hätte die mich geköpft wegen irgendeinem scheiß Grund. Hä? Siehst du? Genau. Du solltest zurückgehen. Weißt du was? Ich metzle dich, du. Das halte ich von euch Kaiserlichen. Da. Bam. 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 Komm da nicht, du Gesicht. Bam! Nieder mit dem Kaiserreich. Genau, ich habe den letzten Zeugen gekillt. Das heisst... Nein, ich habe nicht die Rüstung. Imperialbogen, der ist besser, das ist immer gut. Stalldolch haben wir, glaube ich, noch. Ja, nieder mit dem Kaiserreich. Keine Lust auf dich. Das hasse ich, wenn die Leute einfach so ein Land besetzen, du ihnen nicht gehört. Imperial Light Breakers. Nehmen wir mal. Was haben wir schon? Ah, was hast denn du da? Nochmal viel. Das habe ich nicht wählen. Wo haben wir es jetzt? Nein, nicht das. Nicht das, das. Tschüss. Haben wir noch etwas, was wir noch wollen nehmen? Der hat 12. Was hat mein Helm da? 18. Wie viel hat der andere, den ich hatte? Gar nichts. Hm? Da. Hat 12, okay. Aber der ist... Komm, ich nehme den mal. Und du kannst dafür meine haben, da. Nein, den verkaufe ich. Wo ist jetzt der Gefangene? Ist abgehauen? Ja, besser für dich. Oder? Nein, dann ist nicht mehr. Das ist nicht mehr gelingt. Du da. Nein. Ja, dann ziehen wir weiter, würde ich sagen. Haben wir ein paar Käserliche umgebracht. Machen wir mal noch einen neuen Safe. Oh. Yeah. Von der Kaste da. Nein, aber ich bin sehr negativ eingestellt dem Kaiserreich gegenüber, weil es auch da Himmelsrand quasi besetzt. Und ja, ob ich mich der Sturmadel wird anschliessen, weiss ich noch nicht. Weil es hat eine kleine ja, man muss sich eben viel entscheiden. Es ist schon klar, es gibt epische Schlachten und so Zeug dann, aber Ob ich das will, weiss ich noch nicht so recht. Grund seht ihr vielleicht dann irgendwann. Aber ich werde mich sicher nicht Kaiserreich anschliessen. Das könnt ihr jetzt schon vergessen, weil ich hasse das Zeug einfach. Es ist so unnötig. Ja, eben. Ich finde es auch unsympathisch, wie die Leute mich am Anfang umbringen wollen. Ich check nicht, wie Leute dann wirklich dich wählen können. Und wir haben so eine Brauerei entdeckt. Honigbrauerei da. Sali Huhn. Ja. Und da haben wir schon unsere erste Wache, die wir da sehen. Du, Sali. Ich hoffe, jetzt wirklich mit Ton ist es besser. Hit by a dragon. One of those horrors comes here. We'll be ready. Ich hoffe es mal. Brigands I can handle. But this talk of dragons, world gone mad, I say. Ich mache mal noch ein bisschen beim Kopfhörer noch lauter, vielleicht hört man es dann ein bisschen lauter. Stormcloaks, Imperials, dragons. Ain't no matter Ma? To me what. Let them come. Tut sich nichts mehr eigentlich. Ja, und für mich ist es genug laut, also sonst müssen wir es einfach nochmal sagen, aber viele Leute geht wirklich nicht mehr, weil es ist eigentlich schon das Lauteste. Hä? Was läuft da vorne? Wow! Was läuft da? Hat gerade jemand auf mich geschossen? Ein Ries. Well, that's taken care of. No thanks to you. Gell, das ist nicht ausgesehen, als hättest du Hilfe gebraucht. Certainly not. But a true warrior would have relished the opportunity to take on a Sorry, der Kampf ist schon fertig gewesen, bevor ich gekommen bin. with my shield brothers. Was ist ein Schildbruder? Outsider, eh? Never heard of the Companions? An No. order of warriors. We are brothers and sisters in honor. And we show up to solve problems if the coin is good enough. Kann ich bei euch joinen? Not for me to say. You'll have to talk to Kodlak Whitemane, Jorrvaskr. The old man's got a good sense for people. He can look in your eyes and tell your worth. If you go to him, good luck. Sehen wir uns nicht, wenn wir uns den Gefährten anschliessen. You look strong. Come to Yay, wir haben eine Farm entdeckt. Jetzt wüssten wir irgendwo, da ist das Dorf, glaub ich, gewesen. Wo ist das? Ah. Ja, die Leute von Weisslauf, der Witterune, lassen ihre Welt ein bisschen verkümmern, so wie es aussieht. He? Der erste Verteidigungsring da unten ist quasi Schrott. Nicht sehr gut. Das könnte ich fast sogar alleine. Da haben wir den Stall entdeckt von Weisslauf. Sehr gut. Ist alles kaputt da? Was haben die gemacht? Ja, da wieder. Hallo? Alles einfach eingestürzt. Wenn da alles einstürzt? Nein. Ist ein bisschen Möngis. Ist die von da oben, ja, wahrscheinlich. Hey, nein. Alles kaputt da. Da auch. Das nützt ja nichts, da kannst du ja fast drüber gumpen schon. Da, die Mauer ist auch weg. Hallo? Das sind ja komische Leute da. Da haben wir gar keine Mauer. Okay. Alles kaputt da. Ja, sag mal. Wie es aussieht, hat Weisslauf auch schon bessere Zeiten hinter sich, hä? Sally? This war's as stupid as our feud with Clan Greymane. Voll. Was ist das da? Was ist drauf? Voll. Hey, wir mit Holzbrückli haben das noch wieder ein bisschen schön machen, aber das ist nicht so gescheit von euch. So Holz kann nämlich brennen, hä? Halt. Hm? City's closed with the dragons about. Okay. Official business only. Ja. Ich habe Neuigkeiten von Helgen wegen der Drachenattacke. Fine. But we'll be keeping an eye on you. Schon easy. Ha! Speak verbessert, sehr gut. Ich will rein. Warum der mir angelaufen ist, keine Ahnung. Sorry du. Und wir haben Weisslauf entdeckt. We'll pay whatever it takes, but we Must have more swords for the Imperial soldiers. Voll. I just Sehe ich can't so. fill an order that size on my own. Why don't you swallow that stubborn pride of yours and ask Eorlund Greymane for help? I'd sooner bend my knee to Ulfric Stormcloak. Besides, Greymane would never make steel for the Legion. Have it your way. I'll take the job, but don't expect a miracle. Wir haben jetzt gerade die Schmiedin kennengelernt, wie mir scheint. Gell du? Jetzt gehen wir schauen, ob wir noch Material haben, um unsere Waffen zu verbessern. Oh, haben wir sogar. Hammer, Hammer. Haben wir noch 10. Ich will schon 11 machen. Ja komm, an mit. Kann man da gleich weg tun, du. Stahlaxt. Immer doch. Verbessern da. Die auf 26. Immer doch. Der auf 24. Immer doch. Der Nordbogen würde ich, glaube, eigentlich gerne auch noch verbessern. Hättest du noch ein Got some good pieces out here. Ja, was hast du zu zum Verkaufen? Also das ist die Schmiedin, die verkauft alles Mögliche. Und dann das ist alles, was sie verkauft. Und das ist die Waffe, die man könnte kaufen bei ihr. Und das ist die Rüstung, die man könnte kaufen. Wir wollen aber nichts von dem Moment. Sondern Stahl gern. Da. Aber nicht 26, sondern 1. Ja, dankeschön. Don't forget to check inside the shop if you need Ja, bei guten Waffen ist immer gut zum haben, würde ich sagen. So, dann müssen wir den Bogen ein bisschen verbessern. Aber wenn wir jetzt einen anderen werden haben. Nämlich den, den wir den anderen abgenommen haben. Die könnten wir noch ein bisschen verbessern. Die auch. Die haben ein Gewicht, die haben ein Gewicht. Im Moment habe ich die 8. Die auch 8. Aber die sind mehr wert. Aus irgendeinem Grund. Den Helm könnte ich noch verbessern. Komm. Helm verbessern. Iron Armor. Ja, voll meine Rüstung noch verbessern. Die haben schon noch. Oder die. Komm, wir müssen die noch verbessern. So, haben wir noch mehr Rüstung. Sind wir noch schwerer zum Killen? Yeah. Du, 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 du. Machen wir noch einen Safe da. Jetzt würde ich sagen, gehen wir ein bisschen zum Jarl da. He? Also das ist da der Marktplatz, wie es aussieht. Super, super. Gehen wir mal in die Richtung. So, sorry für die Unterbrechung. Es hat eine kurze Pause gegeben. Ich weiss. Wir gehen weiter Richtung Festung. Yeah. Was ist denn das? Das ist einfach so ein Platz. Und da wäre, glaube ich, das Haus der Gefährten. Gehen wir schnell da reinlatschen. La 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 la. Ab. Hallo? Was ist, was ist? Oh, komm, links, rechts. In your face. Gib's er. Bam. Soll ich auch mitmachen? Bam. You think you stand a chance? Asura curse you. Lucky hit. Hm? Oh. Never should have come here. I'd be dead if not for Vignar. He took me in and helped me turn my life around. Mhm. I've heard some rumors about When the you and Empire Skjor. surrendered to the And if you want to Altmeri keep Dominion, having ears, they you'll pretend you shamed us didn't. all. Is it not allowed? It's not exactly forbidden, but even so, it's not true. So that's that. Hm? Check nicht ganz. Egal. Ich laufe mal ein bisschen dahinter. Ich da ungesehen. Ah, bin ich nicht, leider. Sorry. Gehen wir mal da rein. Schön, schön, schön. Ist aber chillig da hinten. Ich hab mich nicht gesehen. Das ist mein Zimmer da. Gell? Was haben wir da alles so? Nein, braucht man nicht. Coin immer. Noch mehr Coin. Chests. Jo, Coin. Das war nichts gsi. Ich habe mich verirrt da, sorry. Are you prepared for tonight's Gehen wir auch noch ein bisschen schauen. We need to be more discreet. Ah, nein. You know the old man. Also geht's nach runter? Okay. Ja, das Quartier von denen. Sicher gehen wir da runter. Voll easy. Oh, I'm just a servant, dear. You Was? Want to talk to one of the Companions, I'm sure. Ja. Tschüss. Vielleicht auch nicht. Gehen wir da hinten. Ah, könnt ihr nicht aufräumen da? Nein. Sag mal. I've been tending to the affairs of Jorrvaskr for as long as I can remember. Ziemlich weitläufig da unten, so. Was ist denn da rein? Hallo? Niemand. Hallo? Mal niemand. Hey, nein. Ah, da hockt zwei, glaube ich. Call of the blood. We all do. It is our burden to bear. We can overcome. Wer bist du? A stranger comes to our hall. Sali? Ja, ich würde gerne bei euch joinen. Would you now? Mhm. Here, let me have a look at you. Yes, perhaps. A certain strength of spirit. Master, you're not truly Und das heißt? Accepting him. I am nobody's master, Vilkas. And last I checked, we had some empty beds in Jorrvaskr for those with a fire burning in their hearts. Apologies. But perhaps this isn't the time. I've never even heard of this outsider. Sometimes the famous come to us. Sometimes men and women come to us to seek their fame. It makes no difference. What matters is their heart. And their arm. Of course. How are you in battle, boy? I can handle myself, oder? That may be so. This is Vilkas. He will test your arm. Vilkas, take him out to the yard and see what he can do. Ha! Aye. Easy. Komm. Jö. Mit dir ein bisschen trainieren. Easy. Ja, dann tun wir den Jarl später besuchen und die verbuggte Hauptquest weitermachen. Hä? Oh, I'm just a servant, dear. You want to talk to one Weil of the Companions. Die Gefährten-Quests da habe ich auch nicht schon durchgemacht. Das ist für mich auch Neuland. Machen wir das mal ein bisschen. Wo bist du? Kollege. Ah, da. Ach, komm da hin. Jö. Ja, Vilkas, was? The old man said to have a look at you. So, Ich sehe doch gut aus. Time to end Wow. this little game. Was soll trainieren? I can take him. Voll easy. Komm da hin. Ich kann nicht hauen. Not bad. Next time won't be so easy. You might just make it. But for now, you're still a whelp to us, new blood. So you do what we tell you. Here's my sword. Go take it up to Eorlund to have it sharpened. And be careful. It's probably worth more than you are. Du Drecksack, du. Ich hasse dich jetzt schon. Your feet need to be quick and your eyes quicker. Hey, Schnucki. Nicht du. Companion? Well, they just let me in, so there's probably Ah. more room. Ist die Landschaft nicht geladen? So. Nicht gut, nicht gut. Also, tun wir schnell bei den Aufträgen noch schauen. Quests. Ah, weg. Da. Eorlund müssen wir Schwert geben. Okay. Jetzt ich mal schauen, wie sieht das Schwert überhaupt aus? Ist das cool? Hm. Hm. Was ist das? Eh nicht, ne? Pff. Was hast du für ein Bubi-Schwert? Ich glaube da oben. Davon. Da, da, da. Hey, Kollege. What brings you here? Du, Elund. Ja, der Vilkas hat mich gesendet mit seinem Schwert. I'm guessing you're the newcomer then. Ja. Ich tue dir immer so neue Steiger hier anschicken. Oh, don't worry too much about it. They were all whelps once. They just might not like to talk about it. And don't always just do what you're told. Nobody rules anybody in the Companions. Hm. Ja. Bist du so ein Kompagnon? Not actually a companion myself, but none of them know how to work a forge properly, and I'm honored to serve them. My name is Eorlund Greymane. I work the Skyforge. Ah, okay. Best steel in all of Skyrim, all of Tamriel. Nicht schlecht. Hm, naja. Well, I'm not sure how they've managed it, but they have. No leader since Ysgramor. Kodlak is the Harbinger, and he's a sort of advisor for the whole group. But every man is his own, every woman her own. Mhm. Okay. Ich muss gehen. I have a favor to ask. Ja? I've been working on a shield for Aela. My wife is in mourning, and I need to get back to her soon. I'd be much obliged if you could take this to Aela for me. Hm, ja, ich bin happy, um dir eine Hand zu geben. That's a good man. Einen Gefallen machen. Da hat es auch Schmiede, so wie es aussieht. Was hat es da noch? Aha, ich könnte das alles nehmen. Nicht schlecht. The Armor's Challenge, das Buch. Oh, Schmiede ist verbessert worden. Nicht schlecht. Dankeschön, Kollege. Hat es noch etwas, was ich könnte mitnehmen könnte? Was ist denn etwas? Skyforce. Schau mal, was hast du da zum Machen? Imperial, ne. Stahl, Leder. So. Aha. Nicht schlecht. Aber nein. Im Moment nicht. Ja. Was ist das denn? Ich will da durch. Gar nicht. Okidoki. Ja, dann geht's halt nicht. Dann gehen wir weiter. Hm. Jetzt sind ich aber wunder. Wie sieht der Schild von der Aela aus? Da. Pff. Ja. Mittelgut so. Aela. Wo bist du? Sali. Sie hockt alle drin, ist klar gewesen, oder? Und ich habe die Zeit nicht gestellt. Gut, dann beende ich den Part da und wir sehen uns im nächsten Part. Einen schönen zusammen. Peace.